Tha mise eagalach dèidheil air biadh, ach chan e biadh sam bith a cheannaicheas tu sa bhùth. Chan eil a leithid seo math dhut, no fiù 's blasta. 'S e tha mi ag iarraidh ach biadh mar bu chòir dha a bhith. Mus dèan mi rud sam bith, teasairgidh mi an àmhainn gu teas 120. Ged a dh'fhaodadh tu sòs ubhal-cridhe ròsta a cheannach sa bhùth, tha mi fhìn a' dol ga dhèanamh. Tha mi a' cur na h-ùbhlan-cridhe a tha nan leth air treidhe bèicearachd. Sgaoilidh mi pìosan de chreamh air an treidhe. Dòirtidh mi an ola, am fìon geur agus piobar, salann is siùcar. Tha na h-ùbhlan-cridhe deiseil a-nis. Feumaidh mi a-nis an sòs ceart a dhèanamh. Tha mi a' dol a chur an sòs tron fhasgan. Abair blas, iongantach, Eadailteach. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a dhìth beagan blas. Son an taois a dhèanamh, cuiridh mi flùr, salann is siùcar a-steach gu bobhla agus measgaichidh mi iad. Cuiridh mi a-steach am fearann agus an t-ìm. Feumaidh toll a bhith anns a' mheadhan, is dòirtidh mi an ola is a' mhòr-chuid den uisge a-steach dhan bhobhla airson taois bhog a dhèanamh. Tha mi a' dol gan toirt ri chèile le spàin. A-nis, tha mi a' dol a chur m' fhèithean gu feum is fuine 10 mionaidean orm. Feumaidh sinn beagan fois a thoirt dhan taois. Tha fios gum bi i sgìth. Tha mi a' dol a chur searbhadair thairis air airson 5 mionaidean. Fhad 's a tha mi a' feitheamh gus an èirich an taois, tha mi a' deasachadh na feòla, a' ghlasraich is na measan. A-nis tha mi a' dol a ghearradh a' mhàla ann an dà phìos gus am faigh mi fhìn is Mam an dearbh rud a dh'iarradh sinn. Roilidh mi a-mach e gus am bi e mu 12 òirleach ann an leud. Tha beinn an dà phizza a-nis deiseil. Tha mi a' dol a sgaoileadh an sòs ubhal-cridhe ròsta air a-nis. 10 mionaidean gus am bi mi fhìn is mo mhàthair air ar dòigh. Math fhèin, Anndra. Dè tha thu a' dèanamh a-màireach?